Saluton, carai. Hodiaŭ mi verkas recenzon por ni diru diri mian opinion pri la nova filmo pri la Insulo de la Rozoj, la itala filmo kiu estas en Netflix, eĉ kun subtekstigo en la nederlanda, kiu tiu ĉi filmo publikigis giuste hieraŭ, tio estas la kovrilo, kaj ŝajnas al mi, ke ĝi estas tre interesa por neesperantistoj, ĉar Esperanto ludas malgrandan sed interesan rolon. Do ne estas filmo pri Esperantujo, ne estas filmo pri Esperanto. Kai giuste pro tio mi pensas che gi estas ege bonvena. Do, tion dirite, mi lasas vin alla medito. Restu con ni, cun meditu con ni. Dankon. Mi ne comprenas kial oni konsideras min stranga, samideanoj kaj malsamideanoj. Saluton. Kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur gazeta artikolo el la Esperantisto 1890, kies titolo estas pri la ligo, kaj tio estas la ligo de Esperantistoj, la planata. Fakte la planita, pardono, la planita sia tempe unua asocio kiu devus giuste ligi la esperantistojn. Kaj mi legos el paĝo 82. Kaj mi estas en la Universitata Collegio, kaj do mi legos el la beta versio, kiel vi povas vidi. Apenaŭ en la numero 3 montriĝis mia invito fondi ligon. Mi komencis ricevadi de multaj flankoj avertojn kontraŭ tiu ĉi paŝo. Sinjoroj Einstein, Grabowski, De Waal, De Meinhof, Geoghegan, Signorino Olga Lo, cae multae aliae penis deturni min de la fondado de Ligo, memorigis al mi la malfelician sperton de la Academio Volapyka, cae la dangeron, cium la mult capezzo alportus al nia iuna afero, 1890, triaroi. La paca natura voio, ili scribis, lau ciu nia afero iris cis, hodiau, estas la plei bona, cae oni ne devas rischi novajon se la malnovajo estas bona. La esperantisto estas nia plei bona ligo. Tio ŝajnas esti tute eksmoda epizodo, ĉu ne? È la pasinteco. Tamen, la situazio hodio tute renversigis. La asocioi estas, ni diru, la skeleton de la Esperanto movado. Kaj la gazetoj, kiel la Esperantisto sia tempe, estas iom periferiaj. Ĉu tio estas kontentiga? Ĉu niaj, ni diru, diskutejoj estas bonai kai contentigai, giuste. Estas respegulas la crescon de Esperantujo.
qualite, ne nuro quante. Kai, shainas al mi che la sozia i reto in helpas tro? Char pli kai pli revenas la sama in demandoi? Kai la... Mi diru... La crisi della associazione esperanta e kai nenur estas absolute clara. Anche la crisi della gazeto. Sed, mi memoru che in la frua periodo di mia lingua la esperantisto ludis grandegan rolon. Eble pli ol fondi nova in associoin ni devas pli altigi nian qualiton della gazetoi, della forumoi kai instigi homoin partopreni iel. La amicoi de Zamenhof tiamai declaris oni ne devas rischi novajon se la malnovajo estas bona. Sed, valoras ancao la malo laumi, se la novajo estas duba, oni devas rischi novajon. Jen mia opinio, jen mia instigo por culmediti.